Muoz-doic jauv mienh maanc tien hnamv, muonz muoz-doic juangc dangv mangc Đài Phát thanh Zunh Fangx Yên Bái nyei leiz zingh Zunh Fangx Iu-Mienh waac. Leiz zingh ih hnoi maaih gorqv diuh nginh nyouz nqaang. Yên Bái bouc hnangv heuc zoih dorh gorn yiem cấp ủy Đảng. Ngaengc njaaux doz domh poux Yên Bái dengv beqv gorqv njienc soux. Văn Yên huyện dengv beqv gorqv diuh bungx hngongx mbungc dangv baengc mbuon Covid-19. Đảng viên lunx La Công Đức, laanh mienh dorh gorn yietv nyuoz thun jaic bung deix mienh siex Yên Bình huyện. Taux zuqc muoz-doic jauv mienh maanc, eix ganh Ban chấp hành Đảng bộ Yên Bái saengv nyei nghị quyết 30 thienv, nzuonx diuc gong bouc hnangv heuc zoih dorh gorn jauv qaqv nzaengc nzemx yiem cấp ủy, tổ chức Đảng, dorh fim naaic mbaeqv cấp ủy cơ sở jauv mbaeqv gu'nguaaic gomv deix dauh, bouc dauh 2021, 2025, bungx hngongx taux hnyangx 2030. Ziangh hoc guiex gorqv cấp ủy deix dauh yiem nyuoz saengv haih mbaeqv taux zunv dorh gorn zunh mbuox bouc hnangv heuc zoih dorh gorn qaqv nzaengc nzemx yiem cấp ủy cơ sở. Yiem naaic dongh mbaeqv dorh gorn zuangx nzuonx fienv yiem diuc gong, Đảng bộ yiem liuz gorqv diuc gong zoux, gitv horpc goux yiem diuc sic, teix liepc zorc tiuv Đảng nyei sic dauh, teix liepc chính quyền nzengc wuonv henv. Gorqv diuc gong zoux maaih benx biouv. Phóng viên Đài Phát thanh Zunh Fangx Yên Bái nyei zipv laengz yiem Nga Guaanx Siex Trấn Yên huyện. Funx dingc ndiqc eix ziev, jienv sic yiem diuc gong tổ chức buonv-deic Đảng, deix mienh cán bộ, đảng viên yiem nyuoz diuc gong teix liepc Đảng cingx hnyangx guiex. Ban chấp hành Đảng bộ Nga Guaanx Siex Trấn Yên huyện haih dengv henv bieqc yietv diuc sic dauh dorh gorn, eix ganh longx gorqv diuc sic bouc hnangv nyuonh qaqv dorh gorn daaih ndouv yiem nyuoz tổ chức buonv-deic Đảng. Dengv jienv yietv diuc sic dauh dorh gorn, eix ganh mbuox duqv yietv geu gorqv diuc sic dauh dorh gorn yiem nyuoz mienh zoux sic cán bộ, đảng viên. Funx dingc jienv yietc diuc jienv sic yiem nyuoz cán bộ thun doix mingh goux jienv yietv diuc sic dauh daaih ndouv hnamv guoqv yiem lorz nyuoz daaih. Gorqv laanh bí thư, phó bí thư yiem nyuoz cán bộ nyuoz thun haih mbaeqv zaah dingc jienv yietv geu gorqv diuc gong sic ziangh hnamv siex zunh wuonh mingh butv zuangx mienh maanc goiv wienc gengh zuangx dauh saeng dorh nzuonx maaih gitv bieiv hnyangx thun hnangv. Jaax dingh ông Trần Đức Mạc yiem Hồng Thái thun Nga Guaanx Siex mbaeqv yaac yiem hopv mienh diev dauh yiem nyuoz thun nyuoz siex mingh ndaangc yietv diuc sic dauh goiv wienc diuc zungh zaah zungh nzu mingh guiex zuangx zaah mbatv dien mbuox duqv hnangv. Liouh zungh zaah dorh nzuonx duqv nyunc ziouv orn dingc duqv sinv nyiemc deic mienh maanc mienh maaiz maaih. Jaax dingh ông Mạc haih maiv ziouc duqv jienv gorqv diuc gong sic dauh ei yiem diuc gong zuangx zaah baengh orn. Weic yiem nyuoz naaic mbaeqv zungh zaah haih mbaeqv maaih siou taux haaix maaic duqv liuz taux wuov. Mingh goux jienv yiem nyuonh zaah zoux cuotv mingh bieqc yiem nyuoz naaic 15 deix zaah nyiemz yietc hnyangx. Yiem naaiv mbaeqv nyuonh nyaanh gorn ông Mạc zornc nzuonx duqv cietv ziepc betv ziepc ziuc norm nyaanh. Daaih yiem naaic douc mbuox duqv gorqv diuc gong zoux bun mienh yiem nyuoz horpc juangc siex zuangx zaah mbatv dien nyuoz Nga Guaanx Siex mingh bun mienh maanc gauh orn hnyouv bun nyuoz thun faaux hnyangx duqv hnyangx thun henv. Gia đình chúng tôi là trước là có trồng những loại cây nó Fih ndaangc yie mbuo nyei biauv dongh zuangx tamv nyungc zaah nyei mbaeqv maiv jaax zinh buangh aiv. Yie mbuo dongh mbaeqv haac zaqv guangc liuz, liuz mbaeqv zuangx zaah mbatv dien. Daaih yiem hnoi zuangx zaah mbatv dien mingh taux ih zanc nyuonh siou orn ding. Douc mbuox gong zoux bun tamv mienh yiem nyuoz yietc hlaax dongh mbaeqv maaih gong zoux siec mingh taux 15 laanh mienh. Siec dongh mbaeqv tanx taux jienv yiem diuc gong faaux hnyangx zuangx zungh zaah mbatv dien, wuonh zunh butv jaa-dingh mbaeqv zoux benx horngc hoz ô gomv yiem daaih maaic huox gauh haic. Diuc sic dauh dorh gorn zunh wuonh mingh butv zuangx mienh maanc daaih yiem Đảng bộ Nga Guaanx Siex mbaeqv taux njiec gorqv norm thun nyuoz ziangh norm siex haih duqv douc mbuox duqv gorqv diuc mbienc goiv wienc gaengh zuangx horpc mingh bieqc horngh daaih. Hnyangx thun faaux hnyangx orn dingc orn hnyangx yiem nyuoz deic duqv siouv jienv. Daaih yiem nyuoz naaic mbaeqv mienh maanc sienx mingh bieqc ndaangc nyei juangc jauv dengv jienv bieqc diuc sic dauh dorh gorn yiem diuc qaqv dauh daaih ndouv ndaangc. Thực hiện mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới thì dưới cái sự lãnh đạo trực tiếp của Đảng các cấp, Eix jienv yietc diuc bungx hngongx guoqv jaa mingh nzuonx diuc juangc jauv teix liemh hungh zunv siang, cấp ủy chính quyền yiem nyuoz Đảng bộ thun Đồng Thái, yie mbuo naaiv mbaeqv haih koi mingh gan diuc sic nghị quyết mingh taux zuangx gorqv laanh đồng chí đảng viên yiem taux bộ, gorqv laangz gorqv norm ban ngành domh zuangx, zunh wuonh mingh bun zuangx mienh maanc goiv wienc gorqv diuc gaengh zuangx dauh saeng suiv guiex zuangx zungh zaah mbatv dien, zuangx gorqv diuc biangh ndiangx-mangc nyungc gorqv huov mienh tim duqv nyuonh siou seix zaangc. Laaix diuc sic dauh gorn nzipv jienv yiem nyuoz ndaangc buonv-deic mienh longc mou diev dauh deix mienh cán bộ đảng viên yiem nyuoz siex daic ziangh hoc guiex. Hnyangx-thunv ziouc dingc yiem nqa'haav gu'nguaanx siex haaix fanh hnyangx mbuoqc duqv goiv diuc sic ei gan yiem diuc mienh fangx nungc thun duqv goiv wienc mangc buatc cing. Nyienc ziouc mienh maanc yiem nyuoz naaic hnyangx 2021 mbuoqc duqv 48 ziuc norm nyanc nyei yienc hnyangx. Deix huov mienh ngorc jomc mbaeqc haac jiex zoqc jomc joux jienv huov mienh lorz zuqc borng zingx ziouc dingc mbaeqc deix huov mienh maanc ei gan jienv bảo hiểm y tế mbuoqc 94 buonc baeqc. Yiem diuc sic dauh orn niangh duqv siou jienv jomc joux jienv yiem ziangh hoc deix mienh buonv-baengc COVID-19 yiem nyuoz siex dongh hnangv mbaeqc yiem ziangh norm saengv daic hnamv hlang yiem ndaangc mbuoqc nqa'haav gu'nguaanx siex haaix dengv henv bieqc yiem diuc sic dauh dorh gorn zipv jienv yiem buonc daaih goiv mingh gan jienv yie geu gorngv diuc leiz cingx cingx eix mbungh dangv duqv longx baengc gan yiem nyuoz liouc gaeqv duqv baengc buonc daaih. Để đưa được các cái chủ trương lớn của Đảng, đặc biệt là đối với nghị quyết của Liouh dorh Đảng biauv guoqv nyei juangc jauv chủ trương mingh taux geh zungv deix mienh maanh zunh wuonc bun zungv mienh.